tynre wa yakop wa i dur, ha rynsan wa chad wa pyntoh sur, sa ki rynñiaw muka ki kpeiñ ki paila, wa wan dur da dap kynthai wa paka. Khublei chibun ya phi ki Women's Welfare Organization. Katu u khut i hajrong ka rynsan ya ki Iawmusiang. Ki Iawmusiang sñiawbha ki nongpynlai wan i sur yong phi. Ki nongchad nang ku hajrong rynsan. Seiñ tylli lang Ladthadlaboh nang man kiwa pynkhreh. Hadien yong ka Seiñ tylli lang Ladthadlaboh, ka Seiñ Raij Ummulong man kiwa dang pynkhreh, ki Seiñ Raij Shillong man kiwa dang pynkhreh, kamjooh ka Loompyrdi Iongpiah man kiwa dang pynkhreh. To katu u e kti chai cha u ma President, yow pynlai u ya ka formal program. Ka janmiet kawa suk kawa kmen ya waroh kiwa em ne ha kani ka program Chad Sukra ka bynta kawa ar yong kani ka sngi. Pdiang sñiawbha ya phi waroh cha kani ka program kawa kyrpang yong ka snem 23, kawa da pynbait ka Seiñ Raij Jowai hei pyrtuit yong ka Art and Culture Committee ka yong ka. Kyrpad ya waroh kiwa emlang ne heini, kiwa manda chad, ki nongchad chibet, sñiawbha khyllip ya ka satri ka yong phi, khnang wa kiwa em hadien yong phi leh yow yoh ki u pait. To, yai chah, wa to ya em bynta lang, yow ya yoh myntoi lang ki nongwan ne heini. Khyllip ya ka satri ka yong phi, sa yap chibet chipor, neibhah u slap leh jan rang u katu, neibhah wa ka bynta ka yong o da dep chooh chiphut, lang bai nguh i dem, yoh i pdiang na ki blai ki syiem hei jingyatoh wa i bneiñ ne ka sngi. Ka Chad Sukra yong ka Seiñ Raij Jowai kawa pynman i ha kani ka 23 tarik, em i u wow sakhi ya kani ka Chad Sukra, u waheh Coming Ymbon, u wa u MLA neitai na Raliang Changpung, wa man haroh heipor, ha jooh i por u minister wa em burom yong ka Government of Meghalaya, kawa da wan sakhi lang u ya kani ka Chad Sukra yong kani ka snem. Kawa ngait skhem o wa neiliang yong u waheh Coming, jan dang ka sien kawa nyngkong wa yoh u u ya emlang wa i ha kani ka Chad Sukra. Hooid, skhiat ha ki snem kiwa nachwa em hi ka bynta kawa da dep ya pynbeit iwa o, neidaw kiwa ym ye u lait, hap pynlait noh u na kata ka sngi kawa da booh kyrpang i ya o. Sñiaw kmen i hadien kattu katni snem uni waheh wan ya sakhi lang u ya kani ka Chad Sukra yong ka Seiñ Raij Jowai. Ka Chad Sukra man ko ka yalehkmen leh sñiawbha yong ki khon yong ka Seiñ Raij Jowai, hachwa wow pynhiar i ya u symbe ya u phniang cha pynthor cha bhiang. Hooid, skhiat ha kani ka por kawa katni ym em de u boon kiwa rep kiwa riang, hynrei ye u ong wa lada hei khih hei khan, lada hei wan hei wan i bynta, nadooh kiwa khih dei yong ki hi leh, nadooh ki nongmylla, ha nadooh kiwa puræ puthi leh, man ko ka yalehkmen leh sñiawbha lang kawa ki leh yow bha iwon iwon i kam iwa ki pyndep ki ha kani ka snem, ha kawon kawon ka snem yong kawon kawon ka por. Katwa kamtæ, ynne ka sngi pynsñiaw ya uni u waheh, neibhah wa ka da toh dang ka sien kawa nyngkong kawa kani ka Chad Sukra yong ka Seiñ Raij Jowai kawa da pynkhai im hadien iwa da dooh ko kamwa 50 snem ha kitæ ki por, ha u snem 2005, ha ka bui yong ka Seiñ Raij Jowai da em ka jingpyrkhat kawa kyrpang neibynta kani ka Chad Sukra kawa kyrpang yong ki khon yong ka Niamtre. Da pynkhai im ya ka hadien da pyrkhat pyrdeiñ ha u December yong ka snem 2005, da pynsñiawthooh ya ki khon yong ka Seiñ Raij ha ki tylwiar ki thaw, nadooh ka Seiñ Raij Shillong hadooh ka Seiñ Raij Ummulong. Katni da lai luti ka Seiñ Raij Jowai, kattu la 17 snem da dep, ha pyrdi yong ka Covid-20, ka Seiñ Raij Jowai yoh hi ko pyndep ya ka Chad Sukra, tangwa leh noh i ka da ka Home Festival. Ka Chad Sukra ko pyndep i jajer i yung i sem, katkam wa chah ka SOP ha kata ka por. Neitæ pyndep i ka, kattu wa kani ka snem 23 da man ko 18 sien lynter. Hooid, skhiat ka Chad Sukra yong ka Seiñ Raij Jowai ym em u dooh ko waroh, dooh ko chibynta. I bynta iwa ka dooh ko toh kani kawa mih i cha yaw hadien iwa da pyndep i ya ki yaleh drama ha ka miet, ha kawon kawon ka miet, da ha ka sngi kawa bood u mih i cha yaw. Dang ha ki por kiwa nachwa, jooh leh drama ki waheh da ka miet Mulong. Dep neitæ mih yaw wan ki ha ka Musiang cha yaw, chakhmat yong kani ka yaw Musiang. Neibynta wow e ka message cha waroh ki nongwan yaw, kiwa wan yaw cha kani ka yaw Musiang, manda li wan ki cha chnong yong ki, yoh ki ya parom ha yung ha sem yong ki, ki Jowai da khreh ki u pynhiar ya u symbe. Katæ toh ka jingmut ka yong ka. Dep neitæ ka bynta kawa kyrpang wan yong ka Chad Sukra toh u pynkhroo lane u e ngooh e dem i ya ka Bei Rymaw, ya iwa ka da bsa ka i waroh chisnem. Dep neitæ pan wan i ka jingkyrkhu neibynta kani ka snem, yow yoh i i jingkyrkhu na ka iwa rap kyrpang chooh chooh, katkam wa lai ka por, katkam wa lai ka juk. Pan i na ka, sñiawngooh i ya iwa ka da dep e ko. Tæ man kam ne ka sngi wan, chad i hajrong ki tyrpha ki tyrpaiñ ki yong ka. Dep ya ki itlang iwa ka, neibynta i burom i yong ka, iwa da e ko ya kawi kawi mynsiem, i bam, ka um, waroh i jingemkam i yong i, toh yoh i na ka Bei Rymaw. Ynne, heipor wa ya klam i heitæ ha yaw Yongpiah, ha madan Mynkoi Pyrdi, waheh nongklam heitæ ong kawi kyntien, iwa kattu wan da toh ka por. Ymtoh de du chaad i, ymtoh du yoo kyrñiaw iwa chaad ya u em katæ ka jingyachad lang i. Hynrei em ro i ka responsibility ka jingkitkhlieh neibynta wow thung dieñ i. Hei doh hei pran i yong ka, katwa ye wa lah, uwi u bru, uwi u dieñ chisnem. Tæ hadien 10 snem, da ki hajar, da ki phaw hajar ki dieñ, u mih ki ha kitu ki thaw kiwa da slen, yow mih ki ha kitu ki thaw kiwa toh u mih kita ki dieñ, kiwa ki khon yong u Ñiaw Trep Ñiaw Skum. Deitæ toh u e burom haroh u ya ka Bei Rymaw, wa yoo iwa ka jingwan yong ka global warming, ktah skhiat ko ya jingim yong i, iwa man ka sngi. Yoo i ha kani ka tayaw kawa dep, yoo mai wa chit i bneiñ. Hynrei wan wan u slap, hadooh kini ki sngi da dang sñiaw iwa i bneiñ man i iwa dait thah. Katwa kamtæ kani toh man ko ka jingkitkhlieh yong uwi pa uwi u nongchong chnong yong ka chnong Jowai, neibynta wow thung dieñ i, yow wan biang i itæ i jingsñiaw maya hapyrdi ki mynsien bru wa ka Bei Rymaw. Tæ katwa kamtæ, ne, ha kani ka sngi, da booh kyrpang i ya ka pdang, ya ka phang pdeng, ka theme yong kani ka snem ka Chaad Sukra toh, chaniah tylli i, chaniah tylli heimon mi Blai, kamwa pynkhroo yeiwa da dep booh mi ha pyrthai. Katæ toh ka theme yong kani ka Chaad Sukra yong kani ka snem. Deiwa burom ya u waheh Coming kam u nongmihkhmat uwa em burom wa heijooh i por wa man hi u khon yong ka Niamtre neitai na Changpung. Katæ toh ka phang pdeng kawa ka Seiñ Raij Jowai booh ko ha kani ka por kawa em kam bha. Tæ heini por, chwa wow pynkut yei klam yong nga, pdiang sñiawbha ya ki rangbah na ka Seng Khasi Kmie, kiwa nadooh u General Secretary, u Vice President yong ki, wa ki Executive Member, kiwa wan lang wow yasakhi ya kani ka chaad ka yong i. Heijooh i por, ya u ma Pyrkhat neitai na Ialong, uwa man kam u waheh chnong, President yong ka Ialong, kamjooh neitai na Changpung, na Nartiang, wa na waroh ki thaw kiwa da wan sakhi lang wi i ha kani ka Chaad Sukra yong kani ka snem 2023. Heijooh i por pdiang sñiawbha ya phi waroh ki paidbah ki wan na kylleiñ ki thaw yong ka chnong Jowai, wa kamjooh na kylleiñ ki thaw yong ka Ri Jaintia, kiwa sñiaw maya, kiwa sñiaw ka it, kiwa ka it u pait yeiwa mih yaw ki Jowai ynne ka sngi 23 tarik u bnai April yong ka snem 2023. Kamjooh ya phi ki media, ki wow pathai ya ka khubor lyngba i thoh, lyngba ka video ka yong phi, ka pyrthai waroh kawi yoh ka kaw yoo. Lyngba ka website yong ka Tourism Department, Ministry of Tourism, yoh ka kaw yoo kani ka Chaad Sukra yong ka Seiñ Raij Jowai, ka yong kani ka snem 2023. Pdiang sñiawbha chisien waroh, wa heijooh i por sñiawngooh ya waroh ki dorbar chnong kiwa chim bynta wow pynyoo ya ka sap wa ya ka talent ka yong phi ha kani ka platform heini ha yaw. Sñiawbha rah ya kani ka khubor, khana cha ki chnong ka yong phi, kat la toh ki wan ki wan ki chnong, wa ki Jowai u pynhiar noh ki yow symbe yong ki nadooh mynstep ka sngi. Khublei chiboon. Tæ heini por u yoh i yei kyntien na u waheh Coming. Chwa wow u yoh i kyntien na u waheh Coming Yambon. Heijooh i por chwa wow e i kyntien yong o, khut o ya kitu ki khyllood kiwa ka committee da dep pynkham ko wow pynkup pyndeiñ ya o ha kani ka por. Waheh Coming, sñiawbha pdiang ya ini jinge sñiawbha yong ka Seiñ Raij Jowai neibynta i jingwan wa kyrpang i yong me. Sa kajak. Dang mylli no. Ki Dolloi, ki Langdoh, na ki Soo Langdoh. Wa waroh ki nongkreh niam kiwa em ha kylleiñ ki thaw yong ka Ri Jaintia, kiwa wan yasakhi lang wi ynne da ka jooh ka nongrim, yow ya chait lang i, yow ya biang i bam i dih i. Kamwa ngooh wa dem i, nadooh wa sdang u pyrkhat ya kani ka Chaad Sukra. Kyrmen skhem u Blai u e u waroh i jooh i jingkyrkhu neibynta yong kani ka snem 23-24. Tæ heini por u yoh ya ki kyntien na u Chief Guest wa em burom yong i. Tang nyngkong e pynpaw ka jingsñiawngooh ya u Tre Kirot, wa ri wa sumar wa da wa ker i, wa yoh i em mynta lang nei ka sngi, neibynta u sakhi ya kani ka Chad Sukra. E khublei ya u President, Ma Chalam, kat wa ka committee yong ka Seiñ Raij kiwa da khut sñiawbha ya nga. E khublei leh ya u Pa Daloi yong ka Elaka Jowai, ya ki waheh ki wasien na ki seiñ khihlang, na ki Seiñ Raij kiwa phær kiwa phær. Bad ka jingkhublei kawa kyrpang e khamtam ya phi ki manbei ki manpa, ki khon khynroo khyllood yong ka chnong Jowai kynthai wa chynrang. Tæ na ka liang ka yong nga dap da jingsñiawkmen iwa khroo doh katæ katæ wa yoh i em mynta lang u phi nei ka sngi, neibynta wow sakhi ya kani ka Chad Sukra. Kamwa da jooh yoh i man u snem, jooh pait ya ha ki video, nga nei toh ka sien ko nyngkong wa ni chim bynta ha jingtoh wa kani ka Chad Sukra. Ngait skhem wa phi ka jingangnud ka jingthrang yong phi wan phi nei sngi neibynta wow pait phi, yow pynyoo kini ki khon khynroo khyllood yong ka Seiñ Raij ha jingtoh wa ka rukom chad, ki rukom chad kiwa phær bha. Tæ neiti daw ngam kwah u chim i por u klam jrong. Ka wi ka phang kawa kwah u klam ngam ong man tu, i toh u burom i ya kani ka Mei Rynaw wa em sawdong sawkun yong i. Teng teng yoh pyndiaw wa i, wa yoh i. Hawa pait phi ki lum ki wah, da slen lut ki. Nei daw wa i kam ki bru leh pathar i, pynjot pathar i ya ki deiñ ki praw, ki lum ki wah. Khamtam ha ka por tlang wa nga, nga na ka liang nga booh ka jingkyrpad heini wi pi wi wa emlang wa i heini ka sngi. Ton man i ki volunteer neibynta wow pynneh pynsah ya ki khloo ki btap ka yong i. Ton pynduh pyndam i ya ka rukom thang lum. Nga ka jingyoo yong nga ka thang lum toh ka wi kawa ktah bha ya ka environment kawa em sawdong sawkun yong i. Tæ ka dam tæ kamwa yoo phi ka global warming. Kani ka taïaw waroh chi taïaw yoo phi ku ka jingchit kawa ym ye de phi u mutdur. Wa heini thaw yong i ym jooh jia ka jingchit kat katni. Nei daw wa da em kani ka global warming, i lada im pyrkhat bha i u ong i phi, kawa nyngkong tam ki umdih toh kawa chitom bha i u yoh. Tæ ka dam tæ ym ye, ym em ki lad na ki wi ki ar wow yada. Ka wow yada i toh lyngba ki deiñ ki siej donhi, ki wow ye u pynneh pynsah ya ki um ki wah lane ki lum ki pdeiñ. Tæ ka dam tæ nga ong i phi sa chisien na ka liang nga, phah ya kani ka message cha waroh phi ki paidbah kiwa em ha kani ka madan. Lada kiwa wan na ki wan ki chnong kiwa phær kiwa phær leh, sñiawbha rah ya kani ka warta, ka thang lum toh la kat wa ye leh toh pynduh pyndam i ka. Khnang wa lada ym thang lum ong i phi, ha ka chisnem da ki phaw lak tylli ki deiñ u im u sah ki. Ka dam tæ chim i kani ka kabu sa chisien na ka liang yong nga. Ei khublei ya. Chim i ka kabu sa chisien, ei khublei Chad Sukra wa kmen wa suk i phi waroh kynthai wa chynrang. Khublei chibun chi hajar nguh. Khublei chibun ya u Minister wa em burom, Chief Guest wa em burom yong i, da ya kubur lang hei jingtoh wa u yada ya ka Bei Rymaw. Toh hi skhiat u heh coming. Man uwi na ki nongmihkhmat u hakhmat dooh, u wa jooh pyrkhat neibynta wow thung dieñ. Yoo i cha ki thaw kiwa lai u, cha ki thaw kiwa yoh i em bynta lang wa o. Deilang manda em ka program, da em bait ki dieñ ki wow thung. Tæ sa yawi bynta u kwah u pynsñiaw ya u waheh coming. Kani ka Chad Sukra, Kam ong ani sdang i ka nadooh 2006. Ka bynta kawa ar haroh ka yong ka man ko ka wow pynmahajon ya i ktien yong i. Ka wow pynmahajon ya i ktien yong i. Mih ki rwai da ki hajar tylli. Nadooh u snem 2006 hadooh u snem 2023. Mih ki chaad da ki spah tylli. Kiwa i sap i phong yong ki khynroo khyllood wat ki tymmen. Ki manbei leh pynyoo ki ka ka sap ka phong ka yong ki. Ki khynnah khian leh pynyoo ki ka ka sap ka phong ka yong ki. Katæ toh ka bynta kawa kyrpang wa ki kynthai man ko ka bynta ka yong kiwa khlieh dooh hei jingtoh wa ka chaad Sukra. Katwa ka Behdieñkhlam wan man ko ka bynta yong ki chynrang, ki kynthai wan man ki ki wow support. Katæ toh ka nongrim ka yong i yong ki khon ka Niamtre heini ha ka Seiñ Raij Jowai. Khublei chiboon, heini por u e kti ka kani ka mic cha ki compere ya ka program, yow pynlai ya ki chaad katkam ka program. Katu u khut i ya ka Iawmusiang, sñiawbha wan ha rynsan. Ka Seiñ Tlilang Ladthadlaboh sñiawbha man kiwa dang pynkhreh. Seiñ Raij Niamtre Ummulong sñiawbha man kiwa dang pynkhreh. Lawiar yong pha sa dui jet i pai, ka pateng hadien tip kammon ma ai. Chirin yeng ya pha da kylla stong, yei sboh i bi da kylla chajrong. Khublei chibun ya ki Iawmusiang, yei tyntu i surchat i yong phi wa em jingmut. To yong i in ya pyrkhat i ya ka mynrit na ka myntu, yow im suk im saiñ i kam ki bru. Katu kyrpad i ya ki Seiñ Tylli Lang Lad Thylboh wow em phi hajrong rynsan. Ki Seiñraij Niamtre Umlong man kiwa pynkhreh. mynsien da sih la doi man da chorkep u poi. Pynkhreh chwa, hachwa u silet, ham pu ya yemphu jo umkhmat na lyndet. I kamram i yong i dei wow kit lyngkor ha ka niam ka dustur ka riti. Yow leit u silet manda jngai neini. Khublei chibun ya phi ki Saiñtylli Lang Ladthadlaboh. Katu ku hajrong ka rynsan u khut i ya ka Synrait Ummulong, dep nang pynkhreh sa ka Synrait Shillong, dep ka Synrait Shillong sa ka chnong Yongpiah. yong phi. I seiñ i kro ya kiwa kwah u pyndoh ya ini. Heini ei mantre wa ksoh wa kune, hei burom yong pha, A Blai pynsum kule. Sa ki Blai chnong Blai thaw, i burom i yong phi. I seiñ i kro ya kiwa kwah u pyndoh ya ini. Hello. Kylleiñ sawdong ki chnong ki thaw, jajer ki raij em ki ryngkaw. Kamjooh heini ha chnong yong i da phah ya ki blai ryngkaw wa booh wa yah. Heini ei mantre wa ksoh wa kune, hei burom yong pha, A Blai pynsum kule. Sa ki blai chnong blai thaw, i burom i yong phi, e sneiñ i kro ya kiwa kwah u pyndoh ya ini. Kani ka khubor pynsñiaw ka Seiñ Raij Niamtre Ummulong cha phi ki parakhon ka Niamtre. E mynsiem kitbok kitrwiang ya ki neibynta ini. Khublei chiboon ya ka Seiñ Raij Niamtre Ummulong, ya itu i chad iwa yoh chongkun chongkhia. Katu kyrpad i ka Seiñ Raij Shillong u ku ki hajrong ka rynsan. Ka Iongpiah nang man kiwa pynkhreh, ka Lum Kyrwiang, Dulong, ka Lum Iongkjam, sñiawbha nang man kiwa pynkhreh. ya ki khon ki ksu i. I kamram u kñi u pa ka kchu ka siang, kam niam kam rukom yoh ki u pyntoh pynbiang. Din pa din ap pa top pynyoh luti ya ki nongrap pateng ya ki khon ki ksu i. Tok soh tok bat ya ni wa da yoh kynsai, dei akor salon deiwa tip bru tip blai. Sor tong u im u sah ha khyndaw pyrthai, hawa bud ya ki hukum ki a dong mi blai. E bor e mynsiem Kynrad tæ chdooh tæ yah luti, hei mon i yong me a Blai u chaniah i ki. Wym em u mylliñ lyndet i yei sneiñ i kro, yei nam i yong me yaleh i ki u pynkhro. Da pynkham ya ka niam hong ya wasa, yow tip kheiñ kor burom ya ka. Wa man ka yu tran yow tip i pune, pateng kam ki khon ka Niamtre. Da pynkham ya ka niam hong ya wasa, yow tip kheiñ kor burom ya ka. Wa man ka yu tran yow tip i pune, pateng kam ki khon ka Niamtre. Iwa sarot tam da em lut ha ka, ham yoh bang yoh kwah da yong para. U nang pynjanai, u nang pynmiat pynbha, u kyntu kynrong u tule du dei maya. Iwa sarot tam da em lut ha ka, ham yoh bang yoh kwah da yong para. U nang pynjanai, u nang pynmiat pynbha, u kyntu kynrong u tule du dei maya. I kamram u kñi u kpa ka kchu ka siang, kam niam kam rukom, u pyntoh pynbiang, din pa din, top pa top, u pynyoh luti ya ki nongrap pateng ki khon ki ksu ki yong i. Da thoh da u da uni ram kynjing, ham khapnap i sñiaw neibynta ka niam, ya sneiñ pateng, ya pynyoh pateng. Khublei chibun ya phi ki Seiñraij Shillong. Katu u khut i hajrong ka rynsan ya ki Loompyrdi Yongpiah. Hadien ki Loompyrdi Yongpiah, nang pynkhreh ki Loomkyrwiang wa ki Dulong. Kani ka jingpynbna em kiwa hap u chabi wa em le tylli, sñiawbha kiwa toh tre, wan heini ha chroh yong kani ka rynsan, neini na liang police station. Khublei chibun ya ka Loompyrdi Iongpiah. Ki kyntien sur yong kawa ong kamni na. Na ka myntu chadooh ka mynried. Para i wat se u yachim u yajied. Ham e ya ka pateng u yoh ko u lai bakla. Chong hi i waroh du nga wa ha pha. Da pynchong pynthiah bha, mo khon khynroo khyllood ka Niamtre yong i. Wow yoh phi yei maya duhai, duhai u kylliang i da ka niam. Sa chisien khublei chibun ya ka Loompyrdi Iongpiah. Katu ka Loomkyrwiang sñiawbha u ku hajrong rynsan. Ka Dulong man ko dang pynkhreh, ka Loom Iongkjam wa ka Seiñraij Raliang man ko dang pynkhreh. Kini kiwa kup stri, sñiawbha ya chah iwa yow yoh ki paidbah u ya chimbynta lang u ya pait. To sñiawbha ya chah i. Katwon wa yoh suk ya itu i chad i rwai. I sur chad, i sur pynjaw. Katwon wa yoh suk yoh ngait. Sei dur miat chynrang miat kynthai, iwa yoh taw. Khublei chibun ya ka lum ka rwiang, ya itu i chad i yong phi iwi yoh suk yoh ngait. Katu u khut i hajrong rynsan ya ka chnong Dulong. Dep ka Dulong, bud sa ka Lumiangkjam, dep ka Lumiangkjam, bud sa ka Seiñraij Raliang. Sñiawbha kitu u kup stri, pynhap ka stri yong phi. Samoi wa da yah, i bor phi Blai, yow ñiaw sa ha sla pyrthai. Wym em wa yoh, wym em wa duh, synchar sylansar waroh i jooh. A tre Kirot, syiem Blai wa khlieh tam. U pynkhroh ya yong me donhi i nam. Wym chong nia i u lyndet i ki. Yei wa da kyrkhu mi kat deini. Khublei chibun ya phi ki dong ki chnong Dulong. Katu ku hajrong ka rynsan ya ki lum yong kjam. Dep ki lum yong kjam, nang pynkhreh ki Seiñraij Raliang. Dep ki Seiñraij Raliang, poi sa ka chnong Pepele. Ki kyntien sneiñ na ka bei u pa, yei akor hei jingim, yoh ki u chna. Hapoh i jingmut, hapoh i mynsiem, yaleh ki u ksoh, yaleh ki u sien. Yei akor hei rynieñ, ha rupa u sien. Kam u poila ksiar, u poila rupa. Dep ki u deiñ, dep ki u kieñ. Yei rynieñ yong phi, yoh u phooh u pheiñ. Khublei chibun, ya ka lum yong kjam. Yei tu i chad, wei kyntien sur yong phi, man iwa sñiawsuk wei chong kia chong kun. Katu, u khut i hajrong ka rynsan, ya ka Seiñraij Raliang, ka Tpepali Umchang Ir, Chiliang Raij wa ka Pynaliar, dang man kiwa pynkhreh. To neidaw wym pu biang i sur yong ka Seiñraij Raliang. Tæ kyrpad i ya ka chnong Tpepali wow ku ki hajrong rynsan. Tæ hadien yong ki yow ku wan ki Seiñraij Raliang. Sñiawbha ki Tpepali nang ku hajrong rynsan. Kani ka jingkyrpad sñiawbha ham kah ka katu ka luti wow ku wow lai kiwa chad, yow man i por iwa rap smat. Kyrpad i sñiawbha kynriah na katu ka luti wa toh man iwa wit ya ki nongchimbynta hawa ku wa hiar ki hajrong rynsan. Sñiawbha ki Pepeli wan e ya i sur yong phi. Pait pait phi leh. Pait pait phi leh lok kitai na heitai, ya phi wa takit wa thok nia ka pyrthai. Ha i riam tynre pynyoh yei man kynsai, wa ka chad ka kmen wa yoh chong kun chong blai. Kyrchah thoh saru ryndia muka, khadu ki khoila wa u piñ u poila, patoi ka yuslein wa ka yuspong pali, ka spah ka jaitbru yong phi ki kchu ki kñi. Ka yong cha kani ka dustur riti, wa kamai yei hok yei bha wa thoh luti, kani sa wa sikai u man chwa long chwa, ha i ki pateng ki ksu u khon ñiaw wa sa. Kani se wa tip u burom u kheiñkor, ya ki syiem ki blai wa kiwa bor wa kor, ya kiwa khro wa tri, ki ryngkaw ki saman, ki blai yung blai sem wa kiwa mon wa sajon. Ka niam tre wa sneng, ka niam tre wa kro, yoh i tip kha tip man, yoh i u tip ka ratap rabiang, ha ka chong kha chong man. Satlak pyrthai kyrpang sei jait i kynja, ha ka kchu ka siang ka nong sumar lana. Ka niam tre wa sneng, ka niam tre wa kro, yoh i tip kha tip man, yoh i u tip ka ratap rabiang, ha ka chong kha chong man. Satlak pyrthai kyrpang sei jait i kynja, ha ka kchu ka siang ka nong sumar lana. Ka yong cha kani ka dustur riti, wa kamai yei hok yei bha wa thoh luti, kani sa wa sikai u man chwa long chwa, ha i ki pateng ki ksu u khon ñiaw wa sa. Kani se wa tip u burom u kheiñkor, ya ki syiem ki blai wa kiwa bor wa kor, ya kiwa khro wa tri, ki ryngkaw ki saman, ki blai yung blai sem wa kiwa mon wa sajon. Pait pait phi leh lok kitai na heitai, ya phi wa takit wa thok nia ka pyrthai. Ha i riam tynre pynyoh yei man kynsai, wa ka chad ka kmen wa yoh chong kun chong blai. Kyrchah thoh saru ryndia muka, khadu ki khoila wa u piñ u poila, patoi ka yuslein wa ka yuspong pali, ka spah ka jaitbru yong phi ki kchu ki kñi. Ka yong cha kani ka dustur riti, wa kamai yei hok yei bha wa thoh luti, kani sa wa sikai u man chwa long chwa, ha i ki pateng ki ksu u khon ñiaw wa sa. Kani se wa tip u burom u kheiñkor, ya ki syiem ki blai wa kiwa bor wa kor, ya kiwa khro wa tri, ki ryngkaw ki saman, ki blai yung blai sem wa kiwa mon wa sajon. U Yodme Chyrmang, em heiwa wan thaw, sñiawbha wan heini backstage. Sa chisien, u Yodme Chyrmang, em heiwa wan thaw, sñiawbha wan ha backstage. Ka Niamtre wa sneiñ, ka Niamtre wa khro, ya u tip kha tip man. Ya u tip ya ka ratap ka rabiang ha ka chongkha chongman. Satlak pyrthai, kyrpang se i jait i kynja. Ha ka kchu ka siang, ka nongsumar lana. Ka yong cha kani ka dustur ka riti. Kawa kamai yei hok, yei bhah wa thoh luti. Khublei chibun ya phi ki chnong Pepeli. Katu khut i hajrong rynsan ya ka Seiñraij Raliang. Tæ Umchang Iar wa ki chiliang raij dang man kiwa pynkhreh. Khublei chibun ya ka Seiñraij Raliang, ko da e ya itu i chad, iwa ong ki i chad laho bet kba, iwa pynkynmoo sa chisien ya ka chunong. I sur iwa jem, iwa lung, iwa bang, iwa thiang, wei wa em nongrim. Sa chisien khublei chibun ya ka Seiñraij Raliang. Kattu wan kyrpad i ya ka Umchang Er, u ku ki hajrong rynsan, katwa ki chliang raij u ka Panaliar dang man kiwa pynkhreh. katkam u man kñi man kpa, synchar khadar niam rukom, wow e warta, u nong e jait e kynja, wow sneiñ ya ki khon ki nat, u nong pynbiang pyndap, u nong pyntip pynstad, pha ka kchu ka siang, ka wow rap wow diang, wow ri yung ri sem, yow toh yow biang, ka nong yarap ya ka la ha yung ne ha lait, ya yong ki kurim kiwa tang ne ki kur ki jait. Ka dustur wa sikai chirup wa ka niam wa ri wa sneiñ kam ki khon ka Niamtre. Khublei chibun ya ki um chnong Umchangiar, katu khut i hajrong ka rynsan ya ki chiliang raij. Tæ Panaliar man kiwa dang pynkhreh. Chipor donhi manda khlad i mynsiem, ha sor kep u chong ya. Chibet chipor donhi manda khlari mynsiem, ha sor tep u chong ya i. Skhem i ha ka nongrim wa da dep kyrkhu i Kynrad. Ya u ñiaw wa sa da bun da bynta. Chaniah tylli hei mon phi Blai, kamwa pynkhruh iwa da bun ha sla pyrthai. Skhem i ha ka nongrim wa da dep kyrkhu i Kynrad. Ya u ñiaw wa sa da bun da bynta. Chaniah tylli hei mon phi Blai, kamwa pynkhruh iwa da bun ha sla pyrthai. Kam u khruh yutang, yeiñ u ha ka nongrim, kawa khut wa kbai u ya ka syiem sngi. Wym kylla yutang u hadooh katni, yei hok ksoh u ha pyrthai sngi. Ka chnong Chilliangraij siang ko ya ini i kyntien sur, wa man i kyntien pharchi, wa man ka nuksa i, wa man kam i dawai ne i symboh pyrkhat hei jabieng yong i. Khublei chibun ya ki chnong Chilliangraij, katu u khut i ya ki chnong Panaliar. Kini toh ki serin yong ki kari kit sur. Wa lai nyngkong toh ka kari yong ka Seiñraij Jowai. Wa ar bood yong ka Iawmusiang. Wa le bood ka Seiñraij Ummulong. Wa soo bood ka Seiñraij Shillong. Wa san bood ka Umchangiar. Wa ynru bood ka Chilliangraij. Wa ynñiaw ka Lum Iongkjam. Wa phra ka Lum Kyrwiang. Wa khyndai ka Tpep Pale. Wa 10 ka Dulong. Wa 11 ka Lum Pyrdi Iongpiah. Wa 12 ka Panaliar. Sñiawbha ap jar jar kini ki serin kari ki yong phi. Hajrong yong pha a Bei Ramaw, wei im waroh ki jait jingthaw. Chania tylli hei mon phi Blai, kamwa pynkhroo iwa da dep booh phi ha pyrthai. Khublei chiboon ya ka chnong Panaliar, yei tyntu i chad iwa yoosuk yoongeit. Kyrpad ya ki khynroo khyllood wow sñiawbha phi u ya yang chibet chipor yow ya pynlang ya ki chuki. Kyrpad ya ki member yong ka khynroo khyllood committee wow sñiawbha u ya yang chibet chipor chwa wow lai yow pynlang ya ki chuki. Khublei chiboon. Ki Seiñ Kiri, sa chisien ka nyngkong Seiñ Raij Jowai wa ar Iawmusiang, wa le Seiñ Raij Ummulong, Seiñ Raij Shillong, Umchang Iar, Chiliang Raij, Lum Iongkjam, Lum Kyrwiang, Tpep-Pale, Dulong, Lum Pyrdi Iongpiah, Panaliar. Khublei chiboon ya waroh kitu ki nongchimbynta, nadooh ki chnong ki raij, hadooh kiwa wan synrop lang wi. Hajar jait ki sur kiwa kit jingmut, hajar jait ki kyntien kiwa pynchoh hei pyrkhat, wa man kam i dawai wa e i sneiñ i khroo ya waroh wa chat. Ka chad Sukra kawa kbai kawa kyrha, da thai u lum, da thai u pdeiñ, wa kyntu kyrsu, wow tip i ya ka niam ka rukom, ka dustur ka riti. Chad Sukra wa suk u kmen ya phi waroh, u Tring Rot Kynrad wow kyrkhu kyrdoh. Khublei chiboon, chijar ngooh.